Kawéntenan taman kota ring Kabupatén Klungkung kabuatang pisan. Mawinan taman kota kaanggén genah rekreasi sané sida ngwentuk tur nincapang mawali fisik, mental miwah pikayunan kramané risampun serahina masuagina. Pinaka pahan ruang kota, ruang publik kawéntenannyané mabuat pisan ring wilayah perkotaan, santukan matatujon antuk nyiagayang genah sané sida kaanggén olih krama kota ring sajeroning maparikrama. Taman kota inggih punika silih tunggil soroh ruang terbuka hijau publik perkotaan sané kaanggén ruang publik antuk interaksi sosial. Lapangan Puputan Klungkung silih tunggil ruang publik ring pusat kota Kabupatén Klungkung sané nyiagayang sarana olahraga miwah rekreasi. Surya, silih tunggil pelajar Klungkung maosang, indik kawéntenan taman kota ring Kabupatén Klungkung puniki dahat mawiguna pisan majeng para yowanane anggén genah rekreasi sané murah tur nampek. Indik sakadi inucap, taler kabaosang olih Ratih, tios anggén rekreasi taler anggén genah olahraga. Tios punika Citra maosang, taman kota sida anggén olahraga ring galah semeng wiadin sande, tur anggén genah mapupul sareng sawitra kulawarga. Adanya taman kota di Klungkung ini sangat berguna karena di mana kami sebagai remaja dapat memiliki tempat rekreasi yang sangat mudah dijangkau dan menyebabkan kita sebagai remaja yang memiliki dana yang cukup sedikit dibanding orang yang sudah bekerja, jadi bisa rekreasi dengan dana yang sedikit. Taman kota ini sangat berguna untuk kita yang bisa berolahraga ataupun bermain di sini. Taman kota ini baik untuk, indah, dia baik bisa untuk olahraga di pagi hari maupun di sore hari, keluar juga dengan teman-teman, saudara maupun yang lainnya. Saputra, Bali TV.